abamenyi korwase ensemo yesise ebunge ya Burabwe county yo banyareko babagwesokia na koro kyo gotogo kwabo enchira amagendro yo gotingiwa kobore ndiase chinseme cyo kwendota konekiwa aswikira boniga bagotabanganiga gati yetu obibwe chitugo wabere bokwenekiwa subonga se chinseme cyo oyu echichira so mubaga bwe county yo ya Nyamira hamo neria ase abakalenjini bamenyete gento bono bakire ekoko oburayi bwayo mu waziri mukoro boburendi bwime yense ya Kenya Muske Fred Matiang'i asibate birase chinga kichaye niga negative buna obwibi obubwetu ngo tuguterwa borare asabona baburya bari barasobora yasaboniga kubeka emeroberio egoche ko bakonya gosiria obwibi obubuna gotomanya muri Polycarp Okara umuchando bw'obwibi bwetugo imeye bunge yega ya Burabunigo gendere ko bagokwenekiwa asege kabono asekore kyabwango bano nigo gotebekana obutuko bwa rero bamenye bejinseme chiga cyamanga nigo babokera agakore ase cyombe cyumu amatoyo mu cyanyara ko bachikoibwa cyombe nchewe isato bado nchika gandere ko bwatigume ekenege ntoye to kashifu kenengaki asomo bago itoga igabwe sise na Burabwe atilachi igobono twabe toko sabe serikali ile nene ekola una Kipchumba muno kama ni interior CS anta vine bwangu namo nabamenye kurasinse chiganigo babwataniri obwibi obwegamo no kuborwa kwemeremo igati abasayasi bamuchire serikali kubatekanamo n'ekire cyo serikali yali yitego cyasaba na inchi nanene soko banyorera abasaye emeremo umuraisi yetu nigatete ngo turikirare gas alike bisaye buna abona bagotebera cyombe maiga nangobona bubwenda ko bekunyona asigiteiga nyone jigasi chititoka muchengo chinene tobanda be kuya basaye chigasi bunecho erinde banyore chigasi bakonye chifamiri na wegoneze yaito ya Kenya aga lakini bona gasteyo asenge njo muraisi turi ngata tebetinga chigasi abwate ningo chire chinyinga ama ebindali yetinga ngo tokorerare bado baka bona tarakora amenya baiga nigo bagendere ko bakorokya okugania oburendi wotini wachinseme chigana konyerenga cy'uburayi bwa Matiang'i watingete ase webi utarenge kwenekiwa engaki ya Matiang'i na watu wakabwatiri cyombe kurwaria nande toirani lakini aseboniga ngombe to kubwatia oirani gocha gusia senginjo bantu kabuganga Matiang'i ni gatigete gasi nabasigari bonsi bagatige gasi serikali yonsi ekasira asoko nyorusarama sebora bugaiga igobono baganiri ubusiani kwenekiwa sinseme chigasi baganiri aba county commissioner abe county ya Nyamira mune county ya Bomet ochama bunenjira ya moyo kuriya okwigwana the county commissioner of Nyamira babwatirane with the other county commissioner ya Bomet county commissioner ya Kisii edinde banyari kubwatirana bakora inquiry wali investigation ngakibara ko batukonya mangana ya vijana goso ise bindebye obobe omweli oye nigo bagendere ko babakwe murunganiria okuburwa kwa magendere me county ya Nyamira asebo igo borokire ko kwabo gucyase eganga yayo Muske Fred Matiang'i kuburi kiro cy'uburayi burine bwensasa bagende ko bagusigitaba na inchi kwereka ibinango yasoke bari na kubwata chikura elio kweneke buna Matiang'i ngo swali abisi itwana korra kuru twakachorete chikura itwana korra nyone para burige kurimo nyone na gatonda Matiang'i has been inspected tribe Jones ya mwanjire tali ntubye ko musaje gaisanire na bayigol bako goteyi waisanire kwenda buburu wono Matiang'i isanire obekirwe kiranya kire muntu moteire ne tubwate ga usi ngo sabe bijana bons pibale gaiga tweba mangana ndons pi asitubano twabitaba kusitwensi pi tubwate ivande bali batabwate ivande tubwate konye umugambi to Matiang'i ndo basa kukuana bosa nande tobe na bayikoyo bali na libako kuana komera na ndo bate iga no to kuchia bwa no to kuchia igingo ripoti likitasini kya wanjete kya gatembe kurega sinseme chigatie sise ebunga ya Burabwe county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara.